بهالقسم هيدا رح نشوف كيف نقدر نستعمل PDL radio base مع GR3 receivers. نضغط على ال job، configure survey، نختار ال RTK solution اللي عم نشتغل فيها، نعمل لها editing، next. ال base receiver رح بيضل GR3، ولكن ال radio modem رح نختار PDL. Pacific Crest أو PDL. next، نختار channel، نختار GR3 لل rover receiver، ولكن هون بدنا ننتبه انه نبقى على ال internal GR3 digital UHF، ولكن البروتوكول رح بيكون PDL تيقدر ال GR3 rover يعرف انه ال corrections جايين عبر PDL radio base ومش digital UHF. بعدين next، finish، وهيك بتكون ال configuration جاهزة انه تشتغل مع PDL radio base.